Halo Kak, halo. Halo Cok, ketemu lagi dengan Cok Kopla. Oke. Tetap jangan lupa like, comment, dan subscribe. Oke. Kali ini kita ngeprank, yaitu judulnya tentang nyanyi konyol. Oke guys, gimana keseruannya? Tonton aja di video ini. I feeling good. Mak ceprot. Very no es song hello kids don't give up. Very stack. Woi. Mes. Ngapain mas? Very tank song wes. When you were so it's okay. It's okay. It's okay. Feeling good. Mak ceprot. Werinda wes gelo wes gelo. Werinda coas. Werinda wes. You wanna wes so gelo so. When you were so. Mas, maaf mas ya, ya. Tadi itu saya ngeprank itulah, itu kamera di situ. Iya maaf ya. Mas maaf ya, itu prank. Maaf ya mas. Oke, makasih. Subscribe. Ngomong subscribe nang ngono.